Puila o chini bubagra no belai belai khe hambai, chini Tiprasa dophani bagwi kami amchaini theke suru khaiwi High Court, Supreme Court jora choba khaimani bagwi. Boni bagwi bubagra no belai belai khe hajar hajar bar paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo tei hambai yapharo. Tini chwng Kila amchaio sarwi jorao chwng kaisa hambai rally chini bubagra no tei Supreme Court no bo haino hambai yapharo. Tani khe chini long time demand, chini VC election 10 bosor romwi VC election wng yangmani bagwi chini Tiprasa amchaio belai khe rang puisa blockade khaijak kha tabokni rajyo sorkar bai. Hani bagwi chwng kami kami o choba khaimani loge loge nini rajyo o bo chwng kotor choba khaikha VC election ni bagwi, High Court no bo choba khaikha, High Court o order rwjakmani no porjonto rajyo sorkar maniya khe chini Tiprasa ni odhikar no roya wngmani bagwi chini bubagra tongmaliya Supreme Court o bo thangphikha. Miya o Supreme Court order rokha je ADC election, ADC general election bai baksa VC election no bo ma khainai hwnwi order rokha. Hani bagwi omo chini bagwi belai kotor kwplai hai si. Chwng aswk bosor romwi je choba khai tongmani omo miya phro chini kwplai ni sal. Orono chwng proman mao, laibuma o bo chwng nugwi phaio, jephro chwng thansa khe choba khaikha hinkhe chwng kwplai wngo. Omo haini hai chwngno miya phro ni sal phwrwngwi rwphikha. Joto din chwng thansa khe choba khainai, toto din chwng kwplai wngnai. Hingkhe chini raj ni bagwi chini Maharaja ni netritwe chwng tabuk choba khai tongmani chini odhikar bebak no manai. Omo phunugwi rwkha miya phro ni salo. Tini chwng VC election wngyani bagwi Finance Commission guideline rwkha je local body o rang phainani hinkha hinkhe jotoni nirbachito protinidhi tongni nangnai. Nirbachito protinidhi rok proposal rokhe si kami amchaio lama kwrwi, twi kwrwi, nini school education haya, electricity facility haya, healthcare facility haya, road connectivity haya, botrok no kok sanani hinkhe chini nirbachito sodosyo, chairman, member rok tongni nangnai. Phiyaba chwngno 10 bosor romwi chini ADC village committee no election khaiya khe chwngno rang samani porjonto tabukni rajyo sorkar bondo khe khai tongkha. Boni bagwi chini bubagra tongmaliya Supreme Court jora choba khaiwi miya phro kwplai wngkha. Hisab khai naikha hinkhe proti bosor jodi kaisa ADC village o 3 koti, 3 koti chini rang phaiyani tongo, minimum 3 koti. Jodi 5 bosorni 587 ADC village ni 3 koti khe rang hisab khai khe 5 bosoro 15,000 koti taka chini kami o development ni samung wngnani tongmani. Phiyaba chwngno rang puisa kasui rwkha hai si rajyo sorkar. Oro jaga suru Tipra Motha simi loss wngya. Jara BJP khainai, sasok dol hwnwi dol wngjagwi tongnai, sak sakno khat khala butwi tongnai borok bo loss wngkha hai si. Tini chwng Supreme Court order romani bagwi chini Tiprasa ni kwplai ni sal wngkha. VC election tamo wngkha hinkhe 587 ADC village o chwng joto jaga no kwplai wngnai, tani hinkhe Tiprasa rok joto no buchikha je chwngno odhikar rwya khe tongmani, tabuk VC election committee jodi declare khaikha hinkhe borok joto Tiprasa rok chini loge o thansa ni mari o choba khainai hwnwi ready wnglaijak ebong chwng kwplai wngnai. Borok o VC election o chenai hwnwi siwi chini odhikar rwya. Othocho kok saphra hinkhe rajyo o tabuk rajyo ni sason kwrwi, rajyo ni sason kwrwi hinkha hinkhe tani election khaiya. Tini bubagra democracy no poito chamani bagwi, gonotantrik no poito chamani bagwi bo gonotantrik maidhyome choba khaiwi chwngno nirbachito khainani sujug rwdi. Chwng kamini sorkar, chini kamini sorkar chwngno chongnani sujug rwdi hwnwi chini bubagra Supreme Court jora sokha. Chini kamini sorkar wngkha hinkhe village committee mane chini kamini sorkar. Kamini sorkar wngkha hinkhe chwngno kaham haya nainani bagwi chini protinidhi chongjak tongnai, chini bagwi kok sanai tongnai. Phainai salo tabuk April ni bisingo, April 20 tarikh ni bisingo borok VC election pura code of conduct pairogwi chini protinidhi chongjak paibainai. Aphuru si chini VC election paimani yagulo protinidhi rok chini kami amchaini hamkhraino chwng samung khaimanai. Eto din chwng samung khaimaliya chini village committee ni borok rok. Kunu sajani kwrwi wng tongmani tabuk chwng ma sinai. Hinkhe ang paithago omono sani muchungo chwng thansa khe choba khaikha hinkhe chwng kwplai wngo. Chwng agi bo TUJS ni netritwe nukha 17 bosor pore ADC manmani, tabuk bo chwng kwbangma chikon chikon odhikar no fight khaiwi thansa khe choba khaikha hinkhe chwng kwplai wngo. Ulo bo chini Greater Tipraland tei chini sangbidhanik odhikar chwng manai jodi thansa khe choba khaikha hinkhe. Belai khe hambai, jotono khulumkha.